Bonjorn. Bonjour. Cossí vos apelatz? André Bessière. Ouais. E quora sètz nascut? Lo 2 de novembre en 50. En 50, e aicí? A Rodés. A Rodés. Ouais. Ah, dejà? Dejà, ouais. Bon. E nos podètz dire de qu'avètz fach coma mestièr? Agricultura, ai trabalhat a l'ostal dempuèi que ai quitat l'escòla. E èra la bòria del papà? Ah, la bòria de mon père, oui. Ouais. Oui, oui. E nos podètz dire de cossí èra del temps del papà? E ben, del temps del papà, aviá de vacas e de fedas, e mon Diu, las fedas de la mort, e aviá de vacas, e puis voilà. E puis un pauc de vinha, un pauc de tot, quoi. Ouais. E èra ja per Ròcafòrt, le... Oui, andiá per Ròcafòrt, a l'epòca, andiá per Ròcafòrt. Ouais. Ouais. E lo papà qu'aviá montat aquò? O èra... Aquò èra ma maire qu'èra nascuda aquí. Ah. Ouais. Ah, èra vengut per gendre. Per gendre, voilà, oui. E d'ont veniá, el? Del Masuc, a ras de Bertolena. Ah, oh, sus la comuna de Bertolena, ouais. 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 Lo Masuc, ah. E donc, èra un pauc de vaca e un pauc de feda? Oui, aviá de vaca e de feda, fasiá un pauc de tot, un pauc de vinha, aviá de vinha. E lo vin èra per Ouais, se teniá una taula per lo biure, mès aquò fasiá parelh. E ne vendiá pas, èra per l'ostal? Non, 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 non. E las vacas èra pel vedèl? Oui, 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 fasiá de vacas amb de vedèls, oui. Ouais, ouais. E nos podètz explicar cossí aquò s'organizava, cossí s'organizava dins l'estable per... E ben, c'est-à-dire que i aviá de tenusas, e èran tres, e las fedas arribavan de per darrèr. Tres de front. Tres de front. I aviá lo patron, un autre valiet qu'i aviá, e montián, e la feda arribava e montián amb una selha. Non? Una selha. Oui, una selha, oui. E assetat? Assetat, oui. Oui, oui. I aviá una tenusa, la feda botjava pas. La selha èra lo farrat? Oui, oui, que s'apelava la selha. Voilà. Ouais. E l'afar per se sèire, cossí s'apelava? I aviá un... La sèla. La sèla. Voilà. Alors, i a la sèla e la selha. E la selha, voilà. Ah. E quantas n'i aviá dins aquela bòria? A l'epòca, me sovene pas bien, dins les 200 à peu près. Ah, quand même. Oui. Oui. A tres? Oui, a 11, oui, oui. Ouais. E matin e ser? E matin e ser, oui. E quant de temps caliá per 200 fedas? A la man, eh? Oh, dins una ora, ne fasián 50 o 60 fedas cadun. Ah, oh. Oui, una ora à peu près. Oui. E èran acostumadas, las fedas? Ah, oui, oui, coma quand passa la machina a mónzer, venián totas solas, oui. E pel moton, cossí que se passava? Cossí disètz lo moton aicí? Lo moton. On dit pas la ret? O la ret, se volètz, oui, la ret o lo moton, oui, i a les dos. Ouais. Oui, i a les dos, oui. E cossí que se passava alara? E ben, metiá lo moton pel tropèl, quand a l'epòca que voliá far metre lo moton a las fedas. E cossí sabián s'èran presos o pas? A l'epòca, ara fan las ecografias, mès dins lo temps, s'èra plena, s'èra plena, s'èra pas plena, anava a la fièira. Ah. Voilà, oui. E nos podètz dire cossí s'apèla la feda jova, jova? L'anhèla. L'anhèla e après? Feda? E la bassiva. Ah, la bassiva. Ouais. Un an. Oui, a un an, oui, a un an, oui, la bassiva, ouais. Après la feda. La feda, ouais. E après quand es vièlha? Oh, la feda, la garcha. Ah, la garcha. Ah. Ouais. E la lana, de qué ne fasián? Oui, la lana, dins lo temps, la cardavan, la lana. N'i aviá que se'n servissián, la cardavan, puèi la fasián de tricòts, la fasián cardar. Mès pas bien, quoi. Bèlcòp aquò partiá per, sai pas. D'aicí anavan en lon a Vilacomtal? Non, a Espaliu, n'i aviá un que fasiá a Espaliu, cardava la lana. E per tondre? Aquò se fasiá a la man. E l'avètz fach, vos? Oui, mès èra pas bien. Oui, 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 ai fach, oui, oui. Ouais. Oui, oui. Mès i aviá de monde que passavan quand même, per... Oh, non, dins lo temps, o fasián, cadun, presque cadun fasiá las siás. O alara s'adujavan entre vesins. Mès aquò èra de tondusas a la man. Aquò èra pas electric, eh. Ouais. Ouais. E lo temps que parlas, que èras dins aquela bòria, èras loat? Non, i anave lo matin e lo ser. Ah. De l'ostal, aquò èra pas bien luènh, alara montave, cochave bon e tornave davalar lo matin, quoi. E tornave partir lo ser. E aquò èra davant de prene la vòstra bòria? Oui, oui, quand aviá 7 ans, 7 ans, oui, oui. E es que avètz vist, mès sètz jove, mès de monde, d'efants que se loavan, d'efantons? Ò ben, pas talament de nòstra epòca, de davant, oui. Los pastrons, apelavan aquò de pastres. se lo loavan per anar gardar las fedas, per far tot lo trabalh que, lo sal de trabalh, quoi, los pastrons apelavan aquò. Oui, oui. E las filhas tanben se loavan? Pas bien, non. Pas a nòstra epòca, talament, oui. De lo temps, oui, pus vièlh, oui, mais a nòstra epòca non pas talament, non. E lo papà o aviá contat, aquò, èra estat loat, enfant? Mon paire, non, èra fermièr a la Gordeta, alòrs, non, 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 èra pas estat loat, non. Ouais. Èra fermièr? Oui, mon grand-paire èra fermièr, èra a la Gordeta, a Gabriac, aquí. Ah bon? Ouais. E cossí aquò marchava, aquò? E ben, èra fermièr, e a la bòria, d'aler. Quand dintravan, i aviá un inventari? Aquò depend, quauque, i aviá l'inventari o i èra pas, aquò depend, cossí, o prenián la bòria, quoi. Ah. Ouais. Totjorn i aviá pas d'inventari, non. Ouais. E cossí se pagava? En argent, lo fermatge, o en natura? Oh, aquò depend, en argent o en natura, aquò depend cossí aquò èra, que lo balh èra fach, quoi. Ouais, voilà. E i son demorats longtemps? 20 ans i demorèron. Ah, quand même. Ouais, ouais. Ah bon. E vos i avètz viscut? Non, non, non. Èra davant? Oui, aquò èra avant que venguèsse a Marin, quoi. Ouais. E après, s'an crompat? Non, non, après partièron a lo Masuc, quoi, al Ras. Al Masuc? Ouais. Ah ouais. Ouais. Es aquí que s'es nascut. Ouais, aquò èra mon paire, quoi. Ouais. Ouais. E après, crompèron aicí? Aicí, aquò venguèt a l'ostal de ma maire, oui, voilà, oui, oui, oui. Exacte. Bon. E es que nos podètz dire cossí avètz aprés a parlar lo patoès? Tot lo monde lo parlava, lo patoès. Alòrs, aquò s'apreniá en entendent parlar lo patoès. Tot lo monde parlava patoès, a l'ostal, los vesins, tot lo monde parlava patoès. N'i aviá mèmes que venián a l'escòla que sabián pas parlar lo francés. Ah oui. L'avètz vist, aquò? Ah oui. E vos, coneissètz lo francés quand même? Oui, coneissiá lo francés, mès coneissiá lo patoès atanben. E de qué disiá lo mèstre o la mèstra? Parlava, apreniá a parlar francés als enfants. Oui. Aquò se passèt plan? Oui, oui, apreniá vite, oui. Ente èretz a l'escòla? Oui, a Sent Africa del Causse, aquí. Ah. Oui. E èra luènh de l'ostal? Oui, non, c'est coma i a 1 quilomètre à peu près. Oui, c'est mès 1 quilomètre, oui. E caliá tornar a miègjorn per manjar? Oui, tornar montar a l'ostal a miègjorn, oui. Ah oui, aquò fasiá quatre còps lo camin. Oui, oui. Ah, oh. E quand fasiá de nèu? E ben, montavan, fasiá de nèu, oui. Fasiá una... Se podiam pas anar a l'escòla, èran contents. Ouais. E avètz pas jamai pres lo casse-crosta per manjar a l'escòla? Non, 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 non. Non, non. E los qu'èran luènh, cossí fasián? E ben, manjavan al vilatge, qu'es a Sent Africa. Ah, i aviá qualqu'un per lo far manjar? Oui, de còps, i aviá qualqu'un, oui, i aviá una persona que li fasiá manjar a miègjorn. Ah. Ouais. Oh. E ara anam parlar un pauc del vilatge, de la vida, un pauc, aquela famosa fièira. E ben, la fièira de Gabriac, oui, èra lo 17 de novembre. I aviá las vacas lo 17, e las ègas, aquò èra lo 18 de novembre. E es vièlh, aquò? Oh, aquò existe dempièi, sai pas dempièi quora comencèt, la fièira a totjorn existat, la fièira de Gabriac. Aquò èra la plus granda fièira presque de França, quoi. Del cavalí? Oui, del cavalí, oui, oui. E es que sabètz per de qué aquò comencèt aicí, aquela fièira de Gabriac? Sai pas. Non. Ai totjorn entendut parlar de la fièira de Gabriac e... Benlèu que qualqu'un aimava los cavalís? Mais non, non, c'était coma aquò, aquò, la fièira de Gabriac. N'i aviá una autra a Orange, je crese. Ah, oh, pel cavalí tanben? Oui, una autra, e puis, oui, oui. E nos podètz explicar cossí fasián lo monde que venián per crompar o per vendre? E ben, aquò, espanhòls, Espanha. E per de qué? E parce que crompavan lo mulets, bèl còp lo mulets, per trabalhar las vinhas, avant. Bèl còp, los polits, mais los mulets partián per l'Espanha. Fa que dins lo país i aviá d'ases. Mais non, lo mulet, aquò èra lo crosament de l'ase amé l'èga. Oui, mais caliá aver un ase. Ah, oui, caliá un ase, oui, un ase, oui, mais... E i aviá de monta, sai pas, la plaça, cossí disián? Oui, a Sairac. I aviá un... Aicí? Oui, oui, ici. I aviá la plaça aicí? Oui, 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 i aviá un que teniá los chavals aicí. Ah, oh? Oui, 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 oui. Aviá de talons? Oui, oui, de talons e... E d'ases? Oui, oui, voilà. Ah, oh? E menava las ègas aicí, a Sairac. Oui, oui. E cossí marchava aquò? Se fasiá pagar? Ah, se fasiá pagar, oui. Ah, oh? Oui, se fasiá pagar. E cossí s'apelava aquel? Vos sovenètz? Guisard s'apelava. Guisard? Charlot, oui. Ah, oh. Ouais. Bon, alara, lo monde arribava la velha, belèu, per la fièira? Oh, ben, alara, per la fièira, oui, arribava la velha, las ègas arribavan de pertot, totes avián d'ègas aicí. Quò arribava un pauc del Cantal, quò arribava del... Ah oui, de luènh. Ah oui, ah oui, oui, venián de luènh. Lo Cantal que davalava, la Losera, totes venián a Gabriac. Ouais. E end anava lo monde per se jaire? Ben, arribava e tornava partir, arribava lo matin e tornava partir lo ser, o... A l'aubèrja? Oui, a l'aubèrja, o tornava partir, eh. Ah oui. Ah oui, quò èra, quò i aviá bravament d'ègas, quoi. E aquò se vendiá plan, aquelses miòls, aquí? Ah, lo miòl, lo mulet se vendiá, oui. Ah, ò? Ah oui, mai que los polits. Ah bon? Ah oui. Ah bon. Ouais. Ah bon. E vos, quand èretz pichon, i veniatz? Ah oui, anàvem pas a l'escòla aquel jorn. Ah bon? Ah oui. Ah ouais, èra especial quand même. Aquò èra especial, oui. Ah, ò, ò. Un pauc coma una fèsta. Aquò èra la jornada del maire. Ah oui, lo maire nos donava la jornada de la fièira de Gabriac. Ah. Ah oui. E ara, aquò contunha o pas? Oh, que sai pas, non. O pense pas, non. Non, non. Ah, ò, ò. Ah, ò. E i aviá mai qu'aquò, i aviá de monde que venián per vendre? E ben, totes los païsans que menavan lo bestial, las ègas, e la velha aquò èra lo bestial, autrament, e i aviá de marchands que venián, e oui. E après, se vendiá pas, per exemple, de marechatge o coma aquò? Non, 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 pas que lo bestial. Pas que lo, non, non, pas que lo bestial, quoi. Eh ouais. Ouais. E la velha, i aviá de vacas, de fedas, de pòrcs? Non, pas que de vacas. Pas que de vacas. Pas que de bestial, oui. De bestial gròs. Oui, oui. Ah. E de buòus atanben? O pas talament de buòus, non, non, pas, normalament de borretal o de porruch o de coma aquò, oui, voilà, ouais. E vos, los buòus, los avètz vist trabalhar? Ah oui. A cò vòstre? Oui, oui, mas lo sabe jónher, ieu. Ah, ò? Oui, oui. Lo papà lo fasiá? Oui, mas ieu o sabe far tanben. Ah, e lo podètz explicar? E ben, los buòus, cada buòu aviá son laç a son costat, lo jongián amb las agulhas, e trabalhavan amb los buòus. E per los dondar, cossí caliá far? Oh, ben, los dondar, se dondava, de còps ne metián un vièlh amb un jove, e quò se dondava, e... L'avètz fach, aquò? Oh, oui, o ai fach. Ah oui. Ah oui. Ah. E èra complicat, e caliá de temps per dondar un parelh? Bon, se dondava, caliá pas, se dondava pas lo premier jorn, mas caliá una mesada o un parelh de meses. Pichon, pichon, se dondava, oui, oui. Oui, oui. E per los guidar, cossí caliá far? E amb la ulhada, passava davant, e quand s'èra davant, les laurava totes sols. Ah bon? Ah oui, ieu laurava totes sols, aviam pas besonh de passar davant. E per virar? Ah, virava, virava, ah bon? Pas qu'a la paraula. Ah oui. E i aviá quicòm a dire per anar a gaucha o a drecha? E ben, revira. Revira? Revira, oui. Ah bon? Eh oui, le buòu virava. Ah bon? Ouais. E per far recular? Arrè. Arrè? Arrè, e A per far avançar. E A per far avançar. E voilà. Ah bon, es plan aquò. E èra d'Aubrac? Oui, aquò èra vraiment d'Aubrac, ici, oui, oui, oui. Oui. E ben, e la fièira, nos avètz dich qu'èra lo mes de novembre. Lo 18 de novembre, oui. E aquò contunha? Ah ben, ara, lo tomba lo, non, l'an cambiada la data, ara, aquò, lo dernièr novembre, dijòus de novembre, ieu crese. Oui. E après, es que nos podètz parlar del pelerinatge que se fasiá amont a la capèla? Al Calvaire? Ouais. Oh, lo pelerinatge al Calvaire, aquò èra bèl còp, èra per Sant Cosme. Ah bon? Ah oui. Lo Calvaire èra pel vilatge de Sant Cosme, èra pas per Gabriac. Ah bon? Oui. Ah bon? E da Sant Cosme montava a pè. Aquò fa quant de quilomètres, aquò? E ben, ieu, 10, montava a pè da Sant Cosme. Oui, oui. E lo monde de Gabriac i anava, quand même? Oui, lo monde de Gabriac i anava, mès lo Calvaire, lo pelerinatge èra per la comuna de Sant Cosme. E i aviá tot lo monde de Sant Cosme montava a pè de Sant Cosme. Ah. E aquò èra tengut, e i aviá un que s'ocupava, que fasiá regnar l'òrdre, l'apelavan lo Suisse. Oui, oui. E èra, Aviá una cana, e, ah oui, oui, èra a la Suïssa, èra, fasiá regnar l'òrdre, perque botjava pas, eh. E èra de Sant Còme? De Sant Còme, de Sant Còme, oui. Ah, vos sovenètz cossí s'apelava lo Suisse? Non, sai pas, sai pas cossí s'apelava. Lo Suisse, oui, oui, oui. E i aviá un bòt o quicòm, o èra per quicòm, aquela capèla, la grèla, o sabi pas? Non, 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 aquò èra per lo pelerinatge de la comuna de Sant Còme, pièi, bon, aquò èra demorat a Gauriac après. Aquò s'es perdut, ara aquò s'es perdut, Sant Còme, aquò s'es perdut. Ah, ò. Voilà, oui. E sabètz pas per de qué l'avián bastida? L'avián bastida, me sovene pas, non. Ah. La crotz èra arribada a Jerusalèm. La crotz qu'i aviá, ara l'an refacha, mès èra arribada de Jerusalèm. Ah bon? Oui, oui. La veritabla crotz. Ah, clar. Ouais. E lo pelerinatge de la crotz del Roquet, del Roquet. Oh, e nantres i anàvem al Roquet, mès surtot per furetar lo lapin. I aviá... Si, mès lo pelerinatge èra, aquò èra lo pelerinatge del Roquet, aquò èra per la grèla. Ah. Ouais. E aquò marchava? Soi-disant, ne cal creire, mès bon, aquò, si, si, mès aquò, l'avián, aquò s'èra fach a l'epòca qu'aviá bravament grelat, e avián fach un pelerinatge a la Crotz del Roquet. Ah, ouais. Ouais. E aquò contunha, aquò, un pauc? Oui, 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 oui. Mème aquesta annada i èra tanben, aquò i èra tanben, oui. Ah, ouais. Ouais. Bon. E après, de qué avèm parlat? Lo trauc de la Trèva, coneissètz aquò? Pas bien, non. Ieu, bon, n'aviá ausit parlar, aquò èra sus la rota de Seirac aquí, mès bon, ouais. E ne parlavan de las trèvas quand èretz pichon? Non, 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 non. E Bodon ne parlava, d'aquel que tuava tot lo monde? Oui, mès bon, ne parlava, oui. Avián paur, lo monde? E avián paur, oui, parce que sabián pas qual èra, qual èra bien que fasiá aquò, aquò s'èra passat d'aquí a Coma d'Ardena, dins lo trauc de Bionac. Ah, ouais. Aviá tuat de monde aquí? E ben, bon, i a de monde qu'èra estat tuat, disián qu'aquò èra Bodon, mès maintenant, ara, bon, es a provar, mès disián qu'aquò èra el, quoi. E vos sovenètz quand l'arrestèron? Me'n sovene pas, me'n sovene que o diguèron, mès bon, ieu èra jove, oui, oui, oui. Oui, oui. Oui, aquò es a Coma d'Ardena, e pièi al Rocanèl, sus la rota de Ròcalauda. Ah, tanben? Eh oui, i aviá dos endreches, que s'èra passat. E sabètz per de qué es pas estat guilhotinat? O sai pas. O sai pas. Bon. E anam cambiar de subjècte. Es que avètz dins la familha de monde qu'avián fach la guèrra de 14? Oui, mon grand-paire. Ah, oui. Lo grand-paire de... Lo paire de ma maire, oui. D'aicí, alà? Oui, oui, oui. E tornèt? Oui, oui, faguèt tota la guèrra de 14, oui. E ne parlava un pauc, l'avètz... Pas bien, ne parlava pro gaire. L'avètz conescut? Oui, oui, es mòrt en 64. Ah, ò. Oui, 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 ah, oui, oui, mès ne parlava vagament, quoi. E sabètz end èra anat? Faguèt Verdun, faguèt tota la... Ah, oui, oui, faguèt Verdun, faguèt tota la guèrra de 14, faguèt tota la guèrra, oui. E après, anèt, fasquèt la ceremonia o tot aquò, o seguiá aquò, seguissiá? Oui, mès bon, oui, o fasiá, o seguiá, mès bon, ne parlava pas bien, quoi. Ah. Ouais, aimava pas ne parlar, quoi. Ah. Ouais. E la guèrra de 40? Oui, la guèrra de 40, i aviá un oncle que l'aviá facha, tot, qu'èra estat prisonièr. En Alemanha? En Alemanha, oui, faguèt 5 ans prisonièr, oui. Oui. E sabètz s'èran dins una bòria o a l'usina? Non, èra dins una bòria, crese. Ah. Oui, oui, mès èra maltraitat, quoi. Ah, oui. O disiá? Oui, o disiá pas gaire, mès aimava pas ne parlar, quoi. Oui. E vos, vos es pas jamai vengut a l'idèia de montar a París? Non, non, parce que i aviá pro sei filhas aicí. Non, non. Ah ouais, pro sei filhas aicí, que a París, non, oui. Aquò vos dièt pas jamai? Non. Non, non, ieu demorère aquí, puèi faguère lo regiment, e puèi tornère. I aviá pro trabalh aicí. Oui, voilà, oui. Ouais, trabalhàvem pas, voilà. E avètz de copins o coma aquò que son montats? Ò, ben, bèlcòp de joves que, oui, que partián a París, de cosins, coma tot aquò, que partián, a l'epòca partián a París, oui. E de qué fasián? Ò, garçon de cafè, bèlcòp, oui. Fasiá lo cafè, oui, bèlcòp, oui. E i son demorats? N'i a que son demorats, n'i a que son tornats, bon, quò depend, oui, bèlcòp son tornats, oui. Oui, de gents que coneisse, oui. Ah. Lo mal del país. Oui, voilà. E es que avètz entendut dire de los primièrs que montèron, de qué fasián amont? E fasián lo carbon, fasián bonhar, bèlcòp, lo carbon. Podètz explicar de qu'es aquò un bonhar? E ben, portava lo bonhar, portava lo carbon, montava lo carbon dins l'estatge a París, dins de sacs, fasián pas qu'aquò, eh. Sus l'esquina? Sus l'esquina, oui, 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 montava lo carbon, oui. Oui. E es que avètz ausit dire que n'i a que portavan d'aiga? Ah, non. Non. Non, bon, non, c'est possible. Es pus vièlh, aquò. Oui, pus vièlh, oui. Bon. Bon, ben, se volètz ajustar quicòm del vilatge, un sovenir o qualqu'un que vos marquèt? Pas mai qu'atal, non. Anam far lo jòc del sovenir. Alors, una bestisassa. E avètz pas drech de dire que ne fasiatz pas, eh? Una bestisa. E vos sovenètz d'una bestisa? Oh, oui, ne soveniam de bestisas, ne fasiam. Quand anàvem a l'escòla, la mèstra nos fasiá defòra, anàvem far de bicicleta sur un lac que i aviá. E un còp, èra pichon, e fasiá de bicicleta, pardí, la glaça petèt, e me fotère dins l'aiga jusc'al còl. Parce que fasiá freg, èra gelada. E oui. E fasiam de bestisas, oui. E de qué dièt la mèstra? Mès la mèstra non podiá pas tapar, èra pas pro lèsta. E quand sètz dintrat a l'ostal tot trempe? E ben, quò èra lo vesin que m'amassèt. E oui. Anam parlar de l'escodre. Nos podètz dire cossí se passava dins lo temps, aquò? E ben, meissonavan amb la lusa, los buòus amb la lusa, fasián de crosèls. E pièi, fasián de crosèls, quò èra de 12 garbas. E la garba se fasiá amb la machina? Amb la machina, amb la lusa. De davant fasián amb lo cledon, qu'apelavan lo cledon, qu'èra una de lusa que fasiá tombar la garba e estacava amb un liador. A la man? A la man, estacava a la man, pièi venguèt la lusa. La lusa, quò èra pus modèrne. Quò trabalhava, estacava la garba tot sol e fasiá tot lo, la garba tombava tota sola, e pièi fasiá de crosèls. E après, quand aviá acabat, engarbejavan. E nos podètz explicar per de qué los fasián, los crosèls? E perque prenguèsson pas l'aiga. Ah, e per en cas que... E ne metián 12 garbas ensemble, quilhadas. Per esperar. Per esperar de las amassar. E après, fasián lo plonjon. E lo plonjon, fasián, coma montava, sai pas coma montava, de 7, 8 mèstres enant. Quò depend lo blat que avián, bèlcòp de blat e civada, e fasián los plonjons. E tot lo monde lo sabiá far, aquò? Oh, ben, bèlcòp, cada un fasiá son plonjon, mès n'i a que lo sabián pas far, aquò, los vesins que lo fasián. Ah. Ouais, mon paire lo sabiá far. Ah. Lo sabiá far, e alara fasiá lo plonjon, e alara n'i aviá un sul carri qu'aviá amassat las garbas, e l'autre, maites, e l'autre montavan amb una escala, fasián passar las garbas d'un a l'autre, sul plonjon. E de qué caliá far per que prenguèsse pas l'aiga? E las metián bien quilhadas, que prenguèsson pas l'aiga, fasián lo ventre del plonjon e las quilhavan un pauc, per que prenguèsse pas l'aiga, e pièi veniá en poncha lo plonjon, e preniá pas l'aiga. E l'espiga en naut? Totjorn. Totjorn. Totjorn, oui. Ah. Totjorn. Voilà. E a la fin, per lo barrar? E lo barrar, lo fasián amb de garbas. La fin preniá pas l'aiga. Coma... Aquò fa que èra un pauc ventrut. Fasiá un còne. Ah, ò. Voilà, aquò fasiá coma un còne. Ah. Ouais. E n'i a que fasián mai d'un plonjon? Ah ben oui, fasián lo plonjon del còp del blat e lo plonjon de la civada. Ah. Ne fasián dos. E la tecnica èra la mèma? Aquò èra la mèma, aquò èra la mèma, oui, oui, oui. Aquò èra la mèma. E vos, a l'ostal, aviatz per escodre per un jorn entièr? Oh, ben, à peu près, non, oui, parce que fasián, quand avançava pas coma ara, e i aviá de monde, èran, s'adujavan entre vesins, quoi, las batusas que venián, e metián aquò pel sòl, las plaçavan, e escodián una jornada, n'i a qu'escodián pendent dos jorns o tres jorns. E cada bòria aviá un endrech coma aquò? Ah oui, aviá lo sòl, aquò s'apelava lo sòl. Quò fasiá lo plonjon. E èra pavat? Non, non, aquò èra sus la tèrra batuda, aquò èra sus la tèrra, aquò èra lo, voilà. Èra planièr. Aquò èra planièr, oui, voilà. Çò que plaçava las batusas, e aquò èra un gars de Gabriac e un bessòr de Gabriac. que fasiá las batusas e passava d'una bòria a l'autra. E cossí desplaçava la machina? Ah ben, amb los buòus. A l'epòca fasiam amb los buòus, pièi venguèt lo, aviam un vièlh tractur, un vièlh tractur d'un vièlh Lanz aquí qu'aviam, de davant fasiam amb la caufusa. Amb la caufusa fasiam, al depart, pièi aviam un tractur, un vièlh Lanz aquí, que fumava mai que, e las desplaçava amb los buòus, las batusas. E la caufusa tanben? Avec tot, avec la caufusa tanben, oui, quand i aviá la caufusa, oui. E es que nos podètz dire, dins lo temps, davant las batusas, cossí s'escodiá? E ben, s'escodiá, soit fasiam, quand i aviá, fasiam amb lo bestial e lo ventador. Caucava. E fasiam tornar, amb lo flagèl qu'apelavan. Amb lo flagèl, qu'èra un baston amb coma una articulacion al mièg, que tustava lo blat o amb lo bestial, e passava lo gran, pièi que demorava dins un ventador, que virava la man. E aquò triava, fasiá partir los atges e lo blat sortiá d'un costat. E metián quicòm dejós? Oui, l'amassavan, l'amassavan. E una tela dessús? Oui, metián una tela o quicòm, una tela, sai pas se n'avián una. L'amassavan, amassavan lo blat, lo ventador, n'avèm una a l'ostal, nantres. Oui, encara. Oui. E èra puslèu lo país de la lata, del flagèl, aicí. Oui, quò èra al debut. Après, venguèt las batusas, lo flagèl, ieu me'n sovene pas, sabe que fasiá coma aquò, mès ieu me'n sovene pas. E de caucar amb lo bestial, aquò se fasiá tanben? De calcar? Oui, fasiam, n'i a que fasián amb lo bestial, mès puèi, mès ieu me'n sovene pas d'aquò, auriá vos dire, quoi. E èra de qué, un chaval o puslèu una vaca? Amb lo bestial, o fasián, e pièi fasián, escodián lo blat, e o amassavan, pièi, e voilà, o passavan lo blat, quò que lo gran, lo passavan al ventador per triar los atges. Ouais. Alara, anam tornar a la batusa. Nos podètz dire una jornada d'escodre, cossí se passava? E ben, una jornada d'escodre, e caliá, que sai pas quant i aviá de personas, una quinzena, au mens, à peu près. Ara, n'i a que èra sul plonjon que fasiá passar las garbas sus la batusa, n'i a un qu'expedissiá, bon, sus la batusa, que fasiá passar lo blat, los altres qu'èran a la palha, e fasián, que portavan lo blat, montavan lo blat al granièr a l'epòca, que, de pauc que lo repanèsson, lo montavan a Tolet, 101 marchas, a la torre del Tolet, la montavan. Sus l'esquina? Sus l'esquina, oui. E lo gran èra en brac amont? Oui, oui, oui. I aviá pas de còfre o de... Lo fotián, oui, sur un plancat. Ah, oui. Ah, oui, oui. E dins las bòrias, lo montavan al granièr, lo blat. E los rats i anavan pas? Oh, i anavan ben, mès bon. Quò èra la vida. Oui. Oui, e pièi la palha fasiá un polièr, fasiá lo polièr defòra. E la fasiá lo polièr, parce que i aviá una pressa darrèr, quand aquò èra un pauc pus modèrne, i aviá una pressa, fasiá de cruèches, qu'apelavan. E alara fasiá un polièr defòra, que i a un que lo fasiá bien, e fasiá lo polièr, la palha demorava defòra tot l'ivèrn. E lo polièr aviá pas la mèma forma que lo plonjon? Non, ah non, lo polièr, quò èra rectangulari. Ah. Oui, quò èra long, e, oui, quò èra rectangulari, e pièi fasiá teulada après. Voilà, per que prenguèsse pas l'aiga. E la palha se metiá en fais o en brac? Non, i aviá una pressa que fasiá de, apelavan aquò de cruèches. Ah, que oui. Aquò l'estacava, aquò fasiá coma una, aquò l'estacava per, e aquò fasiá de cruèches, que quoi, e la, fasiá lo polièr amb aquò. E de davant aquela machina, cossí fasián per la palha? Pò, èra en brac, la palha, la fotián, la descura, ouais, voilà. E los atges, e lo darrièr qu'arribava per escodre, qu'èra un pauc en retard, portava los atges. E oui. Voilà. Èra la punicion. E voilà, portava los atges, quò li agradava pas, mès bon, qu'èra lo darrièr qu'arribava. E de qué ne fasián d'aquò? E o donava al bestial. O manjavan? Ah oui, oui, oui. Fasiá de pastura, las vacas. Mesclava los atges, la palha, lo fen, parce que de fen n'i aviá pas bien. E quand èra una annada de secada, metiá de palha, de atges, e fasiá tombar aquò al bestial, e manjava. E aquela jornada d'escodre, i aviá mai d'un repais? Ah oui, i aviá repais, fasiá los prunats, fasiá a 10 oras, portava los 10 oras, a 4 oras, fasiá 4 oras. Èra tota una istòria. E lo matin tanben, quand arribavan? Ah ben non, pas lo matin, lo matin non, arribava a 8 oras, 9 oras, non. Mès a 10 oras, fasiá 10 oras, quoi. Pièi a miègjorn, e pièi lo ser, a 4 oras, portava las prunas, los prunats, quò èra la mòda. Ah ouais, la tradicion. La tradicion, voilà. E per manjar, una volalha, benlèu? Oui, oui, bon, fasiá manjar tot aquò, tot, oui, una volalha, un truc d'ostal, quoi, de las bòrias, quoi. E quand avián acabat? E ben, quand avián acabat, bon, aquò se passava a peu près bien, s'agís que un agèsse pas tròp tustat a la botelha, aquò's tot. E cossí l'apelavan aquò, quand èra acabat? La solenca? La solenca, aquò èra quand tot, que lo darrièr aviá acabat. Ah. Aquò, devan far solenca, aquò voliá dire que avián acabat. La sason. Voilà, voilà, la sason, la sason èra acabada. E se dançava, se cantava? Ò ben, i aviá un vesin que cantava, surtot per fòire. Ah. I aviá un vesin que cantava tota la jornada. E cossí s'apelava aquel vesin? Naujac. Naujac? Naujac. José Naujac. D'aquò vòstre? De Sent Africa? Èra de Lemensac, èra comuna de, èra paroèssa de Sairac, aquí. Ah. Cantava tota la jornada. Ah, e per fòire, avètz dich? Surtot per fòire, oui. E fa que i aviá de vinha aicí? Aviam de vinha, oui. Alara passavan una setmana de jorns d'un chas a l'autre per fòire las vinhas. Alara aquí, aquò èra, rigolavem bien, quoi. La fèsta. La fèsta. Alara, fasiam las vinhas e fasiam pas de vin per fòire, parce que ne mancariá talament lo jorn que fasiam que... E ambe de qué se fasiá aquel trabalh? Ambe, fasiam a la man, ambe lo bigòs. Ambe lo bigòs. Apelavan aquò lo bigòs, una piòcha, quoi, un bigòs, e de còps, aviam de factors qu'èran belèu una quinzena o 20. Ah ouais. Oui, oui. Fasiam tot aquò de jornada, una annada, jusqu'a 1 ora del matin, foguèrem a la fin. Ah bon, la nuèch. La nuèch, e n'i a un que aviá talament tustat a la botelha que lo teniá que saltèsse pas del caval. Mès èra traversut? Avec, aquò èra de banca e de vinha. Ah, de banca. De banca e de vinha, oui, aquò èra pas tròp talament traversut, mès en bas i aviá una paret, alara lo caliá téner parce que vesiá pas tròp l'ostal. E nos podètz dire un pauc dins l'annada de qué caliá far per la vinha? E ben, la vinha, bon, la prima, la podavan, podavan la vinha, puèi après, Agachavan la luna? Oui, la luna vièlha. Ah. La luna vièlha, agachavan la luna vièlha, puèi après fasián la vinha al mes de mai aquí. Al mes de mai fasián la vinha, e puèi après, se caliá magencar, copavan las bròcas qu'èran per la comba, que valián pas res, quoi. Ouais. Après, se caliá desponjar. E de qu'es aquò, desponjar? Copar las bròcas quand èran tròp longas, fasiá aquò al mes d'agost. Puèi la caliá sulfatar, la caliá sofrar, aquò èra tot un trabalh, oui. E se fasiá ambe la pompa? Ah, la pompa sus l'esquina, oui. La pompa sus l'esquina. Ah. Sulfatavan la vinha, e la sofravan, e puèi après, mès aquò, lo vin, ara vendriá bien lo vin, mès a l'epòca veniá pas bien, parce que fasiá pas fòrça calor. Ah. Aquò èra tròp naut aicí. Ah. Ara madurava pas totjorn bien, quoi. Se liava pas? La vinha se liava o pas? Ah ben, la liavan, oui, oui, la caliá liar, quand èra podada, quand l'avián talhada la vinha, la estacavan las socas amb de paissèls, la paisselavan, qu'apelavan. Voilà. Amb de castanhièrs? Oui, de paissèls de castanhièr, oui, oui, voilà, oui. E cossí se liava, en corona? Oh, oui, la liavan amb de vins. Amb de vins. Amb de vins, amb de vins, la fasián, la estacavan al paissèl, amb de vins, oui, oui. Mès en corona? Non, non, amb las cargas, i aviá de socas que apelavan las cargas, que laissavan una bròca pus longa e la plegavan, mès pas totas. Ah, aquò dependiá del plant? Oui, aquò, las que èran plegadas, aquò èra bèlcòp de grefat, d'autras aquò èra d'ibrida. Ah. Mès, oui. Voilà, oui. E de qué i aviá lo mai coma planta aicí? D'ibrida, bèlcòp. Ouais. Oui, aquò èra pas de plantas grefadas talament. Oui. E alara après dins l'annada, après aver desponchat? E ben, après desponchat, après la vinavan amb lo fessó. Ah. La caliá vinar, puèi vendenhar. Un còp? Un còp, oui, oui. E puèi vendenhavan, quand vendenhavan, aquò èra tota una istòria. Rigolavem bien. Amb los vesins? N'i aviá, los vesins, n'i aviá qu'avián lo fusil per anar a la caça, e anavan mai a la caça que se vendenhavan. Un còp, n'i aviá un que aviam palhat una lèbre, e l'aviam fotuda darrèr lo bartàs, e alara dièt: «Tè, i a una lèbre aval.» E i aviá un oncle qu'èra caçaire, i va amb lo fusil, i a una lèbre aval, i va, putain, la lèbre empalhada. Putain. E non, ja, lo que cantava aquí, la tapèt, la tapèt aquela lèbre, se n'anèt a l'ostal, e los que èran gras, que, putain, contavan qu'èra vertat, èran pas contents, putain, an tuat una lèbre aquí, lo. La vos fèt pas manjar. E la vos fèt pas manjar, e qu'èra una lèbre empalhada. E voilà. Es bona, aquela. Oui. Oh. E aquò èra la fèsta, aquò. Aquò èra la fèsta, un pauc, oui, voilà, tot lo monde se retrobava, qu'èra pus interessant qu'ara, oui. E cossí se vendemiava? A la man. A la man e per portar? Ò, mès fasián amb de, o portavan amb de farrats. Ah. Oui. Avètz pas jamai avut lo panièr? Non, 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 fasiam, non, pas, aviam pas aquò, n'i aviá pas pro. Ah. N'i aviá pas pro, fasiam aquò amb de, apelavan aquò amb de semals, de barquets, quoi. Ouais, ouais. E la semal, per anar a la vinha, se portava dins la semal per anar a la cava? Ah oui, portavan aquò dins lo, oui, oui, metiam aquò sur un carri, un buòus, e lo tractur, quand le arribava de tractur. Ouais. Lo farrat se vojava dins la semal, dins la semal, e la semal partissiá a la cava. Oui, oui. Ouais. E a la cava, de qué i aviá coma? Eh ben, a la cava, qu'èra la tina qu'apelavan. La tina. La tina, alora metiam lo vin aquí, lo cachavan, e pièi lo laissavan bolir, lo laissavan bolir pendent tant que bolissiá, que pas coma 10 jorns, à peu près, me sovene pas bien, 10 jorns, 10, oui, voilà. E un còp qu'aviá bolit, après lo colavan, lo vin, lo metiam dins de, tiravan, lo metiam dins de barricas, quoi, qu'apelavan. Ah. Voilà, ouais. Mès se vendiá pas lo vin? Non, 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 mès ne fasiá pas de vin, qu'èra de piqueta. E per far lo vin, agachava lo vent o la luna? Non, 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 lo vin se fasiá quand èra prèste. Ouais. Quand èra prèste, quand aviá bolit, lo caliá pas daissar, pièi tanben veniá agre, pièi, quand, savo pas, quò durava de 10 jorns, à peu près, ouais. E lo sirment, de qué ne fasián? Ah ben, fasián l'aigardent. Anavan far l'aigardent avec. Ambe lo, ambe la draca, ambe la draca, ouais. Ambe la draca, oui. Ouais. Oui, oui, la fasián l'aigardent. E i aviá un alambic? Un alambic, oui. E ont èra? A Sant Còme, a Sant Còme o a Espalion, i aviá un, oui. Ah. Oui, oui. I aviá... De marc. Lo marc, apelavan, oui, voilà. Ah, oui. Apelavan aquò la draca. La draca, oui. Oui, oui. E ne fasiatz atanben ambe de frucha? N'i a que ne fasián ambe de frucha, oui, los qu'avián un vergèr o de prunas o de peras, o, oui, oui. N'i a que fasián aquò. Oui, oui, fasián ambe de prunas, de peras, o... E lo sirment, quand avètz podat, de qué ne fasián? Of, coma aquò, los amassavan, aquò fasiá per alucar lo fuòc. Ah ouais. Lo forn. Lo forn, oui. Ah ouais. Oui, oui. Bon, ben, va plan. Oui, bon. Avètz soscat a quicòm mai per aquela... Ben non, bon, de bestisas. E ouais. E ara, pensatz que i a pas pus d'ocasion coma aquò que per se retrobar coma fasiatz? Pas coma de d'abans. L'ensilatge, belèu, un pauc? L'ensilatge, mès aquò's pus, es pas pareil. Una equipa d'ensilatge un pauc aquí, mès son tres o quatre, e pièi, pas coma de machina, se parlan mème pas, lo monde se veson mème pas. Es pas convivial coma quand fasiam la vinha, i aviá un vesin que cantava tota la jornada. Aquel Naujac? Naujac cantava, mès tota la jornada, la barrava pas. E vos sovenètz de qué cantava? Oh, que cantava, me sovene coma aquò s'apelava la Ròsa Uet. La quoi? La Ròsa Uet. La cantava tota, ah, ben, una cançon Rosèl, mès la cantava bien. Oui, cantava, me sovene pas, mès fasiá pas qu'aquò. Ah, oh. Ah, oui. Fasiá pas qu'aquò, oui. Ah, oui. E avètz ausit dire que dins lo temps cantavan per trabalhar, coma aquò? N'i a que cantavan, oui. N'i a que cantavan, oui, oui. Oui, oui, i a de personas que cantavan, estiflavan. Estiflavan? Oui, estiflavan, cantavan, oui, oui. Ara cantan pas plus. Oui. Eh ouais, domatge. Eh ben oui. Ouais. Quò èra una epòca, quoi. C'était, ouais. Bon, ben, va plan, mercé plan.